di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa programa Aramon Yato. Muna po Aldaunin Martes, primera dia sa bulan po kan Hunyo 2021. Ako po sa nung lingkod, Mardela daing iba sadit sana. Pero tiyan. Technical side, kasabay nga to, Roll Baldo 2022. May tada pa na. Siring one, mga tugang, sa mapagiriba sa DCGB Social Media Department, sina Arvin at saka si Richard. Dalawa sa Mega Force Patrol, sa kadagos mo pangalan mga istorya tanganing magaling ibig sabanwa sa mapukangan mga turog sa pansitan. Medyo alipot lang pang iristoryahan tangon yan. Mga 15 minutos lang kita na magiribanan ta pag alas 11 ang programa mga tugang kan Department of Health para po sa tuyang pagmantinarkan salud. Ha? Mamaya po yun 11 o'clock to 12. Bueno, rangkadahan ta na mga istorya dahil na magparaloy kita. Kuwanta na po mga impormasyonali po dyan sa luwas na sa linya mga pag-iribatan sa Mega Force Patrol. The Flash, partner Luwins Bursi Barcena nasa linya. Partner, kamusta na dyan partner? Yes, salamat tabi partner Mar. Good morning. Asina good morning sa gabos na mga parantabay. Sa mga dagdag pang bareta, gigiribo na sa nang kalo tabi partner Mar ang mga face shield. Gigibong Sunvisor. Gigibong sunvisor. Kan mga kababayan niya to kadaklan gari sa na requirement pagyaon sa may entrance kan mall natulot ki face shield. At ang iyong ani, maray kon sa ibang mall, tayo kong taga-sadol. Ikaw guard na minara ni, ay, fisil mo. Roger. Ay, paano sa iba? Yan, paglaok, nugat ihali na ang face shield o kung kaya gari sunvisor sa na unbite. Burubit-bit, kumakong burubit-bit Sunvisor. Roger to that. Yan, ano na, fight kan dyan? Ini tabi partner Mar ang sitwasyon sa gabos na mga mall. Digdi tabi partner Mar sa Legazpi, Kimapa LCC, Kimapa Ayala, Kimapa Gaisano o Kimapa SM o Kimapa Yasiano, Kimapa Hong, naarog kayan tabi partner Mar ang sitwasyon. Sala garo so pagsabot ani. Oo. Pero wagang naluwas na no ID, no entry. Roger. Pag day kang face shield, day ka pwede maglaog. Oo. Yeah. Pag nakalawag ka na, garo yun ang Pwede. sapasok mo, day ka nang pakilabot kung maulakitan ka. Roger to that. Garo sa lapurpos ani. Roger to that tabi partner Mar. Dapat garo review ka mga management kung ano bang sistema. Oo. Siring na bagay pagkatabi partner Mar kung makikirumduman ipinagkakauyam ni Regional Director Dr. R.D. Perat ka Department of Health ang face shield bako pa daw panahon na ini aliu na sa Roger. publiko. Sa ining face shield tabi partner Mar kula pa lang daw ang papel kay ni tangani ng maharangan ang mga vulnerable areas kan mga tao na pwedeng laugan ka na sampitan ng virus arog kan mata asin iba pa sa pandok. Iyo kaya nga ni baga ka ito, pigrekomendar nga ni, sa sumay foam baga dapat. Roger. Tanganing talagang siguradong sarado yan. Roger. Tapos nausong niya nagaranti para, ay may lumasik dyan, maturo pa sila sa mata. Oh, tas sa triplet.
Ay, nako. Sige. Sa answering na sitwasyon tabi partner Mar, pinagsaway naman din na Chief Andy Marbella kan Task Force Kalinigan kan sinda naglibot-libot sa mga mall. Oh. Pero kapag nagtalikod naman ang mga enforcer na ini, iyo mang giraray tabi partner Mar ang nangyayari. Kaya siguro ang problema kay tabi partner Mar sa mga management kan mga mall na naunang bitan. Dapat yan, suratan ng kan local IATF. Roger. O kaya kung sisiya na mamahala sa lokal na gobyerno na may standard kitang health protocol kang pagsulog kaan. Roger to the tabi partner Mar. May mga nagkakapiraman tabi pag partner Mar na mga abiso kay ni ang lokal na gobyerno kan Legazpi. Na dapat i-stricto ini gibuon alagad sa konsungon tabi partner Mar. Kumbaga, aluyo na lamang na panahon, wala pa lamang kinatawan ng penalidad na nagdatay nagagamit din facial. Ang dapat yung tawan mo kay penalidad, sumay-ari ka mall. Roger to that. Sa management, tanganing mag-stricto. Sarado bagat, sa saraduan bagatabi partner Bar. Yan, suratan na stern warning. Roger. Na, dapat nga din, ang warning, kaluyon na kita warning sa rong taon na. Iyon na nga ni ang problema. Kang beto lukod na dito, pasa na ang kaso, irestriktoon kita. Oh, grabe Ngunyan na ka, nakawagas na, nakawara-irak na, garo sana dahil kita. garo warasa na. Sa sa panalmingan, ang mga muldik di sa Legazpi. Magingan public market tabi partner Mar. Taro man ini may mga pasaway talaga na mga individual. Pero ang gobyerno, lalo na ang Department of Health, sa paagi ni Regional Director Erdi Vera, magsulot ng gadin face shield. Iyo ini ang saro sa mga recipe tangani ng makalikay sa COVID-19, maski gurado pa man ini nakakahasel sa mga tao na ipinaglalaag, imbis na sa pandok, ililaag sa payo na garo ng mga kalo. Yan. Roger, so yan sabi partner Mar, mga totoong sitwasyon sa Legazpi Port District area. Ako po, si LBB. Thank you very much, Luwins. Pangyari sa mga baka, ha? Kaya sabi ka ng mga amigo ko, sus mariusip niya ko mo. Dapat araw kayo na Pagwala, disiplina pagwala, walang matutuwa. matutuwa. Problema ay lumalala. Nom. Tayo din ang siyang kawawa sa COVID variant na nalasan. Pagbabago'y Nangyari. kailan kaya? Kailan kaya madadala? How can we stop this COVID-19? Too safe to live again. Alright, o yan na, disiplina lang. Para may matuwa. Pangyayari sa buhay. Todo na istorya, halip po dyan sa lawas. Hans Galero nasa linya. Hans, bis kami na Hans. Maray na aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta, dahilan sa padagos na paglangkaw kan kaso ng COVID-19. Sa Kabikolan na iyumanan minsan minakausa ko na taan nagkapira ang mga Bicolano, warang unya ng trabaho, nakaisip naman na Department of Labor and Employment o Dole Bicol sa pamayo ni Regional Director Maria Angara o kaya Maria Zenaida Angara Campita na magkondusir ni na panibagong trabaho negosyo kabuhayan o TNK Job and Business Fair sa maabot na Hunyo 11 Sagkod 13, 2021. Iningunyan ang sinabi sa DCGB News ni Dole Bicol Information Officer JV Gasca kung saan sa iyang sinabi na sa maabot na petsang iyan, iibuho naman indaan na panibagong online job and business fair tangan na makatabang lamang sa mga Bicolano na sagkod sa ngunyan wala ning trabaho asin man magkaigwa manin pagtrabaho man ang mga kapwatang Bicolano na nagkawala na ning trabaho sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Sinabi ni Gasca na kinaipuhan nindang i-serarong galaray sa online na platform naman ang pagkondusir kan job fair tangani na padagos na makasunod sa mga pinagpapautob kan DOH sin kan mga LGU sa Kabikolan na minimum health standards lalo pangunyan na halangkaw ang kaso ng COVID-19 sa Kabikolan. Pero kaya sinabi man ni Gasca na parte man ini kan selebrasyon
na araw ng kalayaan sa mabot na Hunyo 12, 2021. Sigun kay Gasga, mapaluwas pa sinda ni na konkretong impormasyon ko na pirang mga business establishments as in government offices at maentra naman sa nasambitan ng job fair as in kung piraan pwedeng maakomodar sa nasambitan ng aktibidad. Ayos yan ano, malaog lang sila naman sa portals. Yes, yes. Dahil mo na masubmit adi. Ayos Dahil ba ko na yan? maano ko na sinda sa portal, so Pero ma-register ka, primary pero register information ka? nila, Oo. ako number, tapos pag aldaw na mismo kang job fair, saka Madumang ka. na sabi, sir, pwede mag-apply. Ayun, no. At least kulang tabang yan. Yes. Takada ko lang yan ang deng trabaho, deng sweldo. Yan. Dakal man nagtatrabaho, nasigan sweldo, dahil nag-iro. Yan. Hindi mo na talaga maraman ang buhay. Bato-bato sa langit, tumanog magalit. Ayan, ano. Okay, di, ang sabi ni JB, mapaluwasin na rin makakanig ng mga regulasyones pa man kayo, ano di? Yes po, and so Okay. mga requirements matabi, Sir Mar, to follow pa iyata, anyway, sa June 11 to 13 pa man so activity. No, di ko na pati nare-reach si Ma'am JB. Day, yawn termi sa opisina. O, di ko na nare-reach eh. Iyo. Busy. Busy ng waray. Oh, dako silang programa ngunyan sa Dole eh. Iyo, kadakol eh. Dakol nakaka-inspire nga ni sa ibang mga natatawan ng mga starter kit. Yeah. Nakabangon sa COVID. Talagang sinalvar nga kami dahil ligdi. Kung waraan Dole, dibisil talaga. Correct. O, yung kumantawan ng kaki, kung barbero ka, tawang kaki gunting, tsaka sumakinilya. Tapos kung welder ka, tawang kaki sarong set na welding machine. O, ayos baga. Yaw nagabos, pag hingawa na sanan ko lang. O, maingwa na sana. Pag inugakan ka panganikan, hinda. Hindas na. Okay, sige. Etabi Sir Mar, ang good news man natod kan Dole Bicol, ang Galero, DCGP. Thank you very much. Mabuhay kayo dyan sa Dole kay kay Ma'am JB. Gasga, ang suya pong amiga dyan sa Department of Labor and Employment in connection kay po na din ang programa. O di, mga paranap din trabaho. Abangan po nindo yan na post kang Dole para kung paano anong link ang pwedeng lauganin do at saka paano pag-register doon sa naghihinindang online jobs fair sa maabot po na petsa 12 kang Hunyo, Independence Day. Di ba? Okay, so yan, magandang balita yan. Bueno, mga tugang, may nagkapirang porsyon mananggad, digdi po sa tuya pong palibot na nasa signal number 2, kasubagong alas 8 aga. Kasabay so banwaan may, Ronald, portion of Santo Domingo, portion of Manito, may mga portion. Yun na po yan ang dalaga ni Dante. Kaya sa mga MDRRMO, nagpaluwas na po ng mga abiso. Actually, ang probinsya, igwa na po ni pinaluwas na abiso. Ang probinsya. Sabi kang probinsya, mga tugang, ngaya, ano yan? Paano daw ini? Sa dayuton, raniyong ko. Sabi kang probinsya, kasubago ngayang alas 10 ding aga, pigpalos po ninda ini na yung nagkapirang lugar, mga tugang sa yung eastern municipalities kan and cities kang Albay, nasa iraram kan tropical storm warning signal number 2 status, while the rest of the province is under the tropical warning signal number 1. Okay. So ang sabi, mga tugang, nasa preparedness status kita ngunyan. Ayan. Para sa tropical storm Dante. For public safety, pigpalos po kan PDRRMC sa mga city and MDRRMCs na asin sa publiko na i-review ang contingency plan for possible evacuation of threatened population for flood,
landslide, flash floods, and debris flow as well as storm surge in the eastern seaboard. Yan. No sailing of any form of sea craft, so wala akong maglalayag to territorial, coastal, and inland waters, Kangalbay. Early marketing of essential household commodities. Tapos yung local DRMOs must submit periodic monitoring and activity report to Albay PDRMC through APSIMO and reference if possible, as reference possible support. Ayan. Yan po tabi para duman sa mga kababayan natin. Di ko na maapunan ng pag-asa, tamaalang anong kita. Ano tabagay alas 11 pa man maluwas. Mamaya na lang alas 12. Doon kay Renz, no? Okay, so sa indo po kapustabi, mga tugang, may mga nagpapara-presentar na naman ngunyan na magkarandidatong dahil panganay. So bagay, October lang filing, mag-receive ka mo, mag-receive mga kabarangay, mga kababayan, kamusta mga leaders of the land natin? Alam pag malapit na, ayan na naman sila. Ngumingiti kumakaway, para bang kilala ka. Ayos ka ba? Ngunit kapag nanalo na, Nagkatiwing na ang mata. mga pangakong kay ganda, Ngayon ay naglaho na. Ang nangyayari? Ay, mariwana po kita mga kabarangay. Sendo po ka boss. Thank you. Bye-bye. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas